tirar os travões, só param lá embaixo. Acho que era mais fácil. Olha! Sim, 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 já o vejo, já o vejo. Punta. No, la punta no. La... Sigui... Vale, Charlie, vale, vale, y ahora. No, no, no. Piante el palo. Buf. Madre mía, madre mía. Suelta el freno, suelta la voz. Yeah, boy! Consegui. Mas este é aquele que me estavas a dizer. Go, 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 go! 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 Ouviste dizer que eu...
Porque te sabes tu grupo.